days left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. Pre, ano mo kay bato nila kaya? Di nan. Tinga, amin kay bato bini. Aman ay so. May naro to may biyay. Pangit. Pangit mo Amo na pinunuyan taon-tan irebiso ko. Pinipitaghan. Tawan. Nino pa. Kulang la bala itapang dampang wita patang. kay bato alaga to kay bato ni. Sino pinipitaga to eh? Tinga kababay may beke. Tagar to alaga to ni. Ano nga ni? Andi tintan amay. Dog taga mo. Dog. Grabe mo tipa sa itang. Gata taga mo. Kusaan na? Magne. Pusat nila man ko, tan silpong ko. Toy, laman kuya, laman. Sige, pusa ka. Basta pasos Ken. Dinay po sa may bagal man tampo lang. Basta tayo pasos me. Sige. Baik. Pusa sa baik. Sabay. Sa Simba pasagod ng gutan. Manisya pre. Sige malabo. Sige kargan extension tali agaw. Ni. Aga. Pusa kaya. Siya Christmas with virus. Covid. Sige Beren. Sakto barkada may kuya tuwan. Lakad ta ka pre. Manaya. Gabay mo din matabong da. Nagunan. Bawo yung buhaya, delikado. Christmas ko. Saan ta nani? May bahay ma. May bahay mo. Atay laman mo ha. Manjo. May laman tuyay paano labong ka pre. Nabawi ta. Nabawi. Grabe wala. Doon ni ready may nanay mo tani. Bye bare. Ay bye. Bye. Di sirin ta matabong da ka. Sigurado nga. Alikas lay bye. Sigurado nga. May bag. Nadar mo mong. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Lub ka ni. Lubak? Antam lang abong yun ay kabusulda. Upang gapitod si kami. Sige na. Gapito. Tagawan tayo. Ang merienda talaba. Merienda? Sige. Lalo pa. Sami. Gala loob tala. Mangan talaba. Man merienda talaba. Antoy pa ka mo? Skanto ka ba mo? Sika. Ay! Ay! Kilala si Rin. Araso. Kilala. Oh. Ya, upa. Loob ka ni. Galala. Babay nga na. Irong ka ni upa. Sinan. Diyan, irong ka ni. Ay. Diyan ka labat ah. Mga lainom mo na. Sige ba mo inuman? Hindi lang. Si Kalay naman ko. Nanilaman. Diyan ka lang, ay. Aso. Sige lang.
Akamal. Kuya! Kayo dyan ka! Tadya ka tira. Akin sika. Tutur mo na mo lagi. Walay pa ka muna sika to. Ay on, walay talurang ba kami. Taluran tuwan. Duarang kanteng. Sakay ang manok. Ang duarang nol. Nabili mo na. Ha? Inatila si Ren. Nati ka la? Ani! Piluso pa ka. Alisyo, alisyo. Nalisa ni. Bagal, gapoy tudji. Nalisa ni. Pa! Thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. To hear